minu jaoks on see essents just kui puhas vesi. Kõige puhtam selge vesi, mida inimene vajab tegelikult, mille ta ei saa. Kui vett ei ole, siis tunned vajadus selle järgi ja see vajadus, see loob tegelikult siis uued assotsiatsioonid. Ja et ma ei pingutagi üle selle lahti mõtestamisel, et mida see muusika nagu väga tähendaks. Et kindlasti ta tähendab teistel hoopis midagi muud. Et kui see muusika saab olla väljenduslaadilt selge ja arusaadav ja tajutav, siis on minu jaoks nagu hea võrdlus just veega, puhta ja väga vajaliku veega. Kuna ma olen niivõrd palju improviseerinud oma elu jooksul ja minu improvisatsioonid on paljuski sellised sonoristlikud ja väga sellised tämbri- ja kõlamaailma põhised, siis kompositsiooni vallas ma olen pigem traditsionaalsel. Mitut moodi saab kirjutada? Kõigepealt saab kirjutada oma peas, et pilt loost, et täitsa valmis olla. Ja sel juhul on lihtsalt vaja see kirja panna. Teine võimalus kirjutamiseks on hakata kusagilt peale liikuda edasi ja kui hästi läheb, siis võib tulla väga, väga häid mõtteid selle tegevuse juures, mis annavad jälle mingid uued impulsid. Siis kolmas võimalus on see, et on midagi ette antud. Siis isegi see võib olla väga ratsionaalne. Näiteks, et antud tähtaeg, mis kummalisel moel paneb nagu hoopis teistmoodi inimese tegutsema. Vähemalt mind see paneb teistmoodi tegutsema ja mõtlema. Oma ruum ja oma territoorium on väärmiselt olulised ja kindlasti on selleks minu enda elukoht, kus ma asun. Ja oma tööruum, see on kõige olulisem ja kõige vajalikum.